O'n i ddim yn sylweddoli bod yna 2-4 o gloch mewn diwrnod tan nawr. Bydd y cloc larwm yn deffro fi, ceisio deffro fi, tua 4 o gloch y bore. Mae'n cloc larwm i'n mynd a tua 3:15 bob bore. Ar hyn o bryd, mae'r cloc larwm yn canu am ryw funud wedi 4. Am ryw reswm, fyddai ddim yn gosod y cloc larwm ar yr awr, ar hanner, ar y chwarter, mae rhaid iddo fod yn rhif od. Dwi'n meddwl gyda dros frecwast bydd ychydig bach cyn y 4 na, bod yn onest, ond gen i weld sy'n mynd. Dwi ddim yn cael brecwast fel arfer. Mae da fi 2 blant bach, ond dwi'n fach iawn. Fi fel arfer yn cael beth bynnag sydd ar ôl yn i bowliau cereal nhw, felly lot o coffi a banana, falle. Sda fi ddim stymog amser hyn nawr bore yn amlwg, ond na i athrwythau fewn efo fi, a wy'n byw ar de a coffi mewn gwirionedd i'n helu drwy'r bore. Wel, gyda codi mor gynnar, mae brecwast yn gorfod digwydd yn sydyn iawn, felly rhywbeth syml iawn, tost falle am felly fore, neu bowl yn y Weetabix i fnaid. Y swydd cyntaf gweithio ar y radio oedd gyda Radio Cymru digwydd bod nôl y diwedd y 90au yn adran chwaraeon BBC Cymru. O'n i'n darllen bwletinau chwaraeon. Na le ddechreuodd y cyfan, wedi mwynhau mas draw a jyst yn edrych mlaen gymaint i gael bod nôl ar Radio Cymru. O'n i'n gwirfoddoli gyda gorsaf radio gymunedol yng Ngorllewin Cymru, ac o'n i'n dod mewn i recordio hysbysebion. A mae yna un mi'n cofio'n arbennig achos o'n i yn chwarae cwpwr dillad, ac oedd Alun Ilidir, cyflwynydd ffermio, yn chwarae ryw ddodrefnyn arall, a mae e'n actor da, a dydw i ddim. Wel, fi wedi colli cyfri ar y bobl ddiddorol fi wedi cael siarad da dros y blynyddoedd, ond falle sy'n rhaid fi ddewis un. Dwi yn cofio holi Sian Phillips, yr actores, mewn noson BAFTA rhywbryd, a methu dy dros pa mor dal oedd hi. Dwi'n un fachfer, pum troedfedd mewn gwirionedd. Ac yn amlwg oedd hi'n seren fawr, ond oedd hi'n osgeiddig, oedd hi'n gyfeillgar, ac yn wneud i chyfweliad hi gyda fi, aros gyda fi am dipyn. Dwi wedi bod yn ffodus i holi llwyth o bobl dros y blynyddoedd. 2 o'r hoff rai falle, ddim yn siaradwyr Cymraeg. Nes i holi Howard Max, unwaith. Dwi dal ddim yn siŵr pam, yr esgus oedd bod e'n lawnsio i lyfr, felly nes i ni gael ar rhaglen Bill Droid, a ges i gwrdd â Jerry Adams hefyd yn Iwerddon rhai blynyddoedd nôl, felly 2 person gwahanol iawn, ond oedd hi'n wefr cael cyfweld yno. Y person mwyaf diddorol a mwyaf cofiadwy yn credu fi wedi holi yw'r ffotograffydd Philip Jones Griffiths sydd yn enwog am ei luniau rhyfel. Rhai yn gweud mae luniau fe o beth oedd yn digwydd yn rhyfel Vietnam oedd un o'r pethau mwyaf dylanwadol wrth ddod â'r rhyfel yna i ben mewn gwirionedd. Oedd e'n ddyn anhygol. Byddwn i wrth y modd yn holi Donald Trump. Mae'n rhaid. Fi'n gwybod falle bod wedi gadael yr arlywyddiaeth erbyn hyn. O, just i holi beth, pam, pryd, beth oedd y digwydd. Fi'n credu bydd holi gwleidyddion yn heriol, felly pam ddim dechrau gyda'r un mwyaf heriol ohonyn nhw i gyd. Byddwn ni wrth y modd yn cael holi Kamala Harris. Yn amlwg mae hi'n fenyw y foment. Ond petai rhaid fi ddewis rhywun arall, ac dwi ddim gyda ni bellach, Cranogwen. Felly, ffigwr hanesyddol pwysig iawn, Captain Llong, bregethwr, yn fardd, ac yn dod yn ardal i hefyd, mae'n i'n hynod ddiddorol. Wel, ar hyn o bryd, mae rhaid fi gyfadde bod fi'n eitha obsesiynol ynglyn â darllen pethau ynglyn â Covid, ynglyn â pandemics, felly unrhyw un sydd yn gallu siarad am hanes pandemics, sy'n gallu gliro pethau ymwyddonol yn ddiddorol, byddwn ni wrth y modd clywed ganddo chi. Dewch ar dros frecwast, os gwelwch yna. Super furry animals, da fi obsesiwn gyda nhw a gyda Griffris. Fi'n amlwg byddwn ni'n gwybod popeth fel beth oedd yn ymddangos ar B-side ice hockey he, pa offeryn oedd Cian yn chwarae, ond na i fynd amdani, super furries. Gachos natur yn swyddi, falle byddwn ni'n neud yn well yn y rownd gwybodaeth cyffredinol, ond pethau rhaid i fi ddewis rhywbeth arbenigol. Dwi'n meddwl mae rhyw gyfres dyledu o'n gwasanaethau ffrydio ni fydda fe, achos fel cymaint o bobl eraill, dyna beth wedi bod yn wneud yn amser sbar dros y misoedd diwethaf. Mae rhaid dweud, ar Mastermind, byddai'n hawdd iawn fi ddewis pwnc, sef Dylan Zenwog Cymru, achos fi wedi sgwennu llyfr am Dylan Thomas, wedi cydgyflwyno am flynyddoedd lawer gyda Dylan Jones, fi wedi gweithio gyda Dylan Iorwerth, a nawr fi'n dechrau gyda Dylan Ebenezer, felly perffaith.